Костамоксен среданье мене культуран кехитюс кескус, пани раттахил увен-вувен марафонан. Сен эндемезел неделил пьеттых мастер-классу эдел увен долой. Тойны недели он омистетту карелазыл культурал. Мьелен киннеттаян программан увен-вувен марафонах нишкой варустеттых карелазын культуран вена сеурах кулуят. Людмила Тихонова алкой тэмэн увен-вувен маратонин кертомуксеста Талви Миккуласта. Kertoi, mitä siihen kuului, miten, millä postitettiin, miten otettiin vastaan vierahia. Sitten toisena päivänä on täällä oikein hyvä peli Sammon ryöstä. Sitä näyttimä rahvahalla, miten siihen pelataan tämmöisessä kuin kulttuurikehityskeskuksessa meidän tytöt Viena seurasta näytettiin, miten pelataan, miten tutustutaan Kalevala epokseen. Sitten kolmantena päivänä meillä Andrei Panamariov kertoi, miten hän itse, kuvitelkaa, itse laittaa soittimia tai soittaa niillä sellainen kuin jouhinko kaikille tuttu, mutta omin käsin tehty. Ja kantele on toisena soittimena hänellä. Tossaaren piettih karjalan kielen urokku. Julia Filippova opaste yhtynyzi pagesemah talves da hyvittelemäh omahizi da tuttavi uvvin vuvvin da rastavan kiel Vienan karjalakse. Ja sitten lopuksi tämän maratonin maistajaisiksi laitamme vähän se meidän karjalaisia herkkuja. Näytämme, miten vispipuuroa keitetään tai kiisseliä. Kaikille hyvää uutta vuotta! Voikua hyvin ja voikua paksusti. Karjalainen marafonu jatkui 5 päiviä 19.23. päivässä talvikuudu. Kai pivot sai nähtää internetas. Nykyi videot olla katsottavis VK Sotsuolu verkos. Sreda keskuksen Viena seuran, sego Vuokkiniemen kylätaloin joukkolois.